In hming mi hril thei ti le nal tawk takin mipuihai en dingin in hming le in hungna group nal tawk takin mani self introduction mi hang pe pek ro le. Kei ka hming chu Esther a nih. Chu chun ka hungna chu Hmarkhawlien Tuikhur Venga inthoka hung ka nih. Ka group hming chu Mathai group a nih. Ka hming chu John Lalhmathuoi, MSV inthoka hung ka nih. Ka group hming chu Mathai group a nih. Ei group hai ka ṭhang ei lak naw khawp el e. Khek ur ur ding an nawm maw? Lo maw? Le judge tieng pang hai in inring chun question an indon ding cheu a, zawna indon ding cheu a na, nal tawk tak le mawi tawk taka don dingin ditsakna Mathai group hai Lalpa Isu hmingin kan hlan cheu. Question number 1. In zakuo design kha nal ka ti khawp el a. Tu'n am a design pek cheu? Kei ka zakuo mi design tu chu Pi Khawlpi a na. Vawisun hin a hung ding. Pa Charpa hung kha a nal khawp el a, pa ka lua. Ka dit zawng tak a nih. Question kha Mister khan don sien la. WMYF contest lai hin iem i danglam bikna? Ka danglam bikna chu silai chawi ngai lo pan silai ka chawi a. Chu chu ka danglam bikna a nih. A ngai zo ta. Music. Lo ngip pei ni lo. Oi, ei ti tung ta mi kha. An inrang lo ka ta ni. Contestant number 2. Mathai. Zara and Mercy. Le tuhin zawna an indon ding cheu a na, nal tawk tak le felfai taka mawi taka indon ka beisei. Chun self introduction kha mawi takin tuhin mi hang thaw pek ro le, mipui entuhai mit lak zawng ding le an lungkuoi zawng ding khan nal tawk takin. Ka hming chu Joyce a na. In hoi tiam. Uis. Zion Street a ka hung ka na, Mathai group ka nih. Ka hming chu Lalramzau, SBV a inthokin ka hung a, Mathai group ka nih. Le, in nal khawp el. Contestant hai lai chu in inperfuk ka ti khawp el a. In intuor em el ta naw maw? A ni thei zing a nih. A ni thei zing a nih. Fei ka hmu lai chu, fei ṭhut ka hmu lai chu danglam bik a. I fei hmawra kha iem a na? I khai. Sahrang ke. Sahrang ke ding na va chin de. Kan hung modify an ta. I ke kha rang ṭek tukin kan hmu a, iem an ta le, mi hril pek thei ti. Ka ke a ka khit hi, tienlai ei pi le pu haiin an ngal rawcharin a hlapna ding vengna an lo bawl hlak a nih. Nuhmei nun mi hung don sien la. I nal ka ti em a, van tarmit neka inthuk lem ka bun ka saw ni lem. Ka lawm e. Khang lawma nal che kha. Ruoi chu i nei ka ring a. Tuna ma makeup che na. Ka ṭawng khawm an no ta maw. Ka lawm e. Vawizana ka makeup mi cheitu chu artist Lalremthang. Mi lo ngir pek raw se, a umna hmun. Mi lo ngir pek ram tu man aw. Reverend Lalremthang. A ṭhatna lai a um chun malsawm raw se. Amen. Le pasal pa in am a don ding. Miss and Mister pat lem lemin in don ding. WMYF contest hi i tling nuomna san iem a na? Don a, oh. Vawizan WMYF Miss ka tling nuomna san chu thil hranpa ka hmangai nawh. An tung fer hai hi. Ka lo tling a, lawmman ka lak a nih. E kut pen ei ti, chairman bula kan hlan nghal ding a nih. Vawisun round a ni leiin in nal khawp el a, mipui mit a tlai a. Chuleiin chun in hming, in hungna, in khuo, mipuihai in hril in ta, chu zo chun vawisun an indon ding cheu a nih le. Ditsakna ropui tak kan hlan cheu ni raw se. Ka hming chu Josh Rorelfel a nih a. Lamlien venga hung ka nih. Ka group hming chu Marka Group. Kei ka hming chu Lalṭhahnem a nih a. Hmarkhawlien Mission Veng hai ka hung ka nih. Ka group hming chu Marka. Le mit khing khata Gehenna lut nek chun, mit khing hnia Gehenna lut nek chun, mit khing khata Gehenna lut khawm poi ka ti naw rak el a nih, vawizan hin chu. Ei lo man thiem a maw? Ka en ngawk thei naw che, Miss. I sak hmel reng hi ka en ngawk thei naw. Hieng lawma nal che hi i piengna ram hriet chak a va um de, Lanu. I piengna ram mi hril thei tim aw. Ka piengna ram chu Hmarkhawlien Mission Venga pieng ka. Van angel ruol lai khin i ṭhang hiel naw maw? Ṭhang kan hun deu. Lawm a um, inchei nal khawp el a, i hnung tienga i phur kha iem a na? Tuithei. Tuithei. Ṭhangthar tam tak tuithei an hre naw khawm ei um el thei a. Tuithei an i phur khi, hnung tieng pai khawm. An WMYF ta dingin i thaw hmasa tak ding. Ka thaw hmasa tak ding chu thlarau boralhai hmangaina neia an chunga theitawpa rawngbawl. Lawmum. Ei kut beng ei ti. Tlangval John nen nunghak Janice. Lo lo ei ti pastor. Woo! Marka hai. Ei nal khawp el. Inchei dan a dang nawk det, a dang nawk det. En hawk in um naw. Voizanin mipui mi ta thlei a. Chuleiin chun, John-a an indon ding cheu ni bawk a, mipuihai lunglut zawngin nal tawk takin in hming le in umna khuohai mi hang hril pek ro le, John-a an indon nghal ding cheu. Ka hming chu Janice a na, Zion Street a inthoka hung ka nih. Group hming chu Marka. Ka hming chu John Lalrokhawm a na, Lamlien Veng a inthoka hung ka na, ka group hming chu Marka a nih. Marka group hai, nal in ti am? In va ti tlawm de. Hieng lawma hmel ṭha hi. In ṭhang nasan, in ṭhang nuom nasan hi in mi hril pek thei ding am? Ieng leia in ṭhang am a na? Kan hmel ṭhat zie le kan pieng nal zie kan hung sawn u. Correct. An thiem le ni lawm. Lawm le ni. Woo! Music kha. Le tuhin nangni khawm nal tawk takin maw in pa bawk a. Ka hmu ngai lo ka hmu ni. Ehe. Tuibur chang awm el a nih. Le tuhin in hming, in umna, in khuo maw, in group nal tawk takin mi hang hril pek ro le, John-a an indon nghal ding cheu. Ui, ka tum bel a zuk pei ka ti u. Oh, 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 oh. Kei ka hming chu Jeffrey Tlangsan, Hebrai Veng AG Colony a inthoka hung ka nih. Luka group-a inthok. Kei ka hming chu Nunghak Teresa, Luka group-a inthoka hung ka na, kan veng chu Hmarkhawlien, Hebrai Veng. In mawi bawk a, in Hmar mi bawk a, Hmar ṭawng in thiem. Aw, kan thiem. I thil chawi kha, nunghak nu, i mi hang hril pek thei ding. Voizanin chu ka ṭawng in rum thei naw ni. Dumbelu ni. Dumbelu, a lu chau a nih a. An le, tlangval pa khan a thil a hmur a sie kha iem a nih? Kuite dumbel a nih hi. Kuite dumbel. Aw. Aw, an le, i lu i sama hi taka i zep kha iem a na? Ṭil tak kha. Hi hi Tonlairang. Tonlairang, lawmum. John-a. Social media khawvela um ei ni ta a. Social media a ṭhatna point khat le a ṭhat nawna point khat mi hril pek. A ni ngei, social media hi a ṭhatna tieng panga hril chun khawvel hi kut pha chunga um angin kil tin kil tang a suk a tung iengkim voi le khata hriet theina i nei hmang a. A ṭhat nawna tieng nawk a bik takin hun khawralna dam, poisa sum pai hawnna dam i nei hmang. Lawmum. Kan lawm tak zet. Kan lawm. Luka! A dang nawk khawp el maw. Umzie um a nih, sam sei dam maw. Ienghai po po hi thingbul lungbul ei bik a inthawka ei hung inṭanna a ni aw. Ei hriet ding. Lalpan hi chen hi mi chawisang a, centenary mi a mi kai tut tir a, ei inṭanna ei mak thei a ni ti chu ei hriet zing a ngai a nih. Lawmum le innal bawk a, hnam nun dan dam in mi hung inhriettir a, mipuihai hre ta lo hai dam maw. Chuleiin chun nal tawk takin mipuihai lai in hming le in umna khuohai le in group hming mi hang hril pek inla, zawna in don nghal ding cheu ni raw se. Ka hming chu Solomon a nih a, kei hi Hmarkhawlien Mission Venga um ka nih. Guluka group a inthoka hung kan nih. Guluka group a inthoka hung. Guluka hi zo tieng pang Bible hi Luka zo chara mi, Johan le inkar Guluka ei ti tak hi maw. A hre ngai naw dingin in lo hriet thei ding. Guluka ei ti tak chu Johan le Luka inkar taka hi laia sak tienga um kha ni aw, Guluka ei ti tak chu. Kei ka hming chu Ringṭhanei a nih a, Lamlien Venga inthoka hung ka nih. Luka group a inthoka hung ka ni bawk. Le zawna, madam in zawna an don hma cheuin, in hung lawn suok khan ka lo en veng veng cheu a, in nui ṭha ngam rak lo, in nui chu ni si, ieng le. Judge haiin result puong ka ta, judge haiin crown le sash kha hi bat kha maw, winner hai kha an mi thaw pek ding, an min bat tir ding a na. Le, ei zuk suk danglam met. Result keiin ka hung puong ding a nih. Chun crown inhlantu ding kha Pi Lalmuonpui ti ngei te. Ditsakna inhlan stage-a hung kai pek raw se. A san chu, ei kona san chu WMWA Miss a ni leiin. Hung kai raw se. Ei kut pen ei ti le. Hung lam hal. Lawmum. WMWA Miss. 2021 Group Meet-a Miss and Mister dinga ei tlangtling hai chu tuhai am in ring a? To ro, to ro. In dit seng an in group seng. Tlangval Jacob hung raw se, Jacob hung raw se. Lai hin hung raw se. Jacob. Tu, saw tieng sawng ro le. Hin hung ro, hin hung ro le. Hin hung la, saw tieng sawng ro. Oh. Tuhai group am Miss le Mister an tling i ring aw? Pathien thu thu ti. Kei chu ka hriet naw, Pathien thu thu ni a ti chu. Lawmum lo chun ṭhung ta ro, fel ta lo. 2021 Miss and Mister chu contestant number 6. Number 8. Mister Steven and Miss Chimri. Wait, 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 wait. Johan group-a inthawk an nih aw. Mineral lai va ngir ta naw ro. Aw, kan um ta ro. Le tuhin Le tuhin ei Miss, WMWA Miss in. Aw, sash a mi hung inawrtir ta, hung awrtir pek a ta, chu zoa crown. Aw. A sei set set an maw. Le. WMWA Miss in. Lukhum mawi tak an khum tir ding a nih. Lo ei ti, ei kut pal ei ti. WMWA Miss. Voi khat. A flying kiss khawm a zei zet zet a nih. Oh, hung kir nawk ro le. Lo va ngir inla. First runners up. Tu am ei ring a? Contestant number, tu am ei ring a? Contestant number, contestant number 2, Mister Lalramzau le Miss Joyce, first runners up an nih. Catwalk voi khat. A mawng voi khat char mi rawk pek raw se, Mister pa. A zei bek bek maw. Lo lo, a sim ting lo lo thu. Le. Second runners up. Second runners up, tu am ei ring aw? Second runners up. Second runners up, tu am ei ring a? Contestant number, contestant number 7. Number 7, nunghak Betty. Le, ka ngai po ka.